Лару хыҫҫӑн Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса республикӑри лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗҫ. Дмитрий Медведев Хӗвел пӗрлешӳ ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Чи пӗлтерӗшли ку малалла аталанакан предприяти. Михаил Игнатьев ҫӗршыв ертӳҫисене спутник хулана монохуласене ҫӗнетмелли программӑпа аталанма май туса панӑшӑн тав турӗ. Ӑна пула ҫӗнӗ производствӑсем хута янӑ. Ӗҫсӗрлӗх 9% ҫурӑран ҫур процент ҫеҫ юлнӑ. Республика та иртнӗ ҫула япӑх мар вӗҫленӗ. Промышленность производствин индексӗ 104% пулнӑ. Ял хуҫалӑх таварне туса илесси 2% ӳснӗ. Пӗр ҫын пуҫне 0,70 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Ҫак кӑтартӑва ҫывӑх вӑхӑтра пӗр тӑваткала ҫитермелле. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех ҫӗршыв хаклӑ мар хваттерсем тумалли программӑна кӗрсе ӑна ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине пӗлтерчӗ. Дмитрий Медведев ипотека енӗпе лару-тӑру мӗнлерех пулнине пӗрмай сӑнаса тӑма хушрӗ. Халӗ кредитсем палӑрмаллах ӳснӗ. Патшалӑх ятарлӑ программӑсем йышӑнса укҫа-тенкӗ уйӑрӗ. Регионсен ҫак майсемпе усӑ курмалла. Дмитрий Медведев ҫавӑн пекех ача сачӗсем тӑвассипе тата ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ. Ку ыйтусене вӗсем журналистсемсӗр сӳтсе яврӗҫ.